Bilzig, prest zo warnon evit bremañ? Beuzet on gant al labour, hag er c'horn on betek re. Ur sapre kogner em eus graet gant ur c'hlient. Oa ket diwezhatoc'h. Ah, Corky Non. Aujourd'hui à 8h39. Laot, petra an diaoul eo an istor-mañ? War ho chouk e vi. Keit ma ne vo ket renket an traoù. Ok, sklaer eo, arabat mont re bell ganin. Adpellgomzit din ar buanañ posupl. Ur gwall zerwezh a rafen deoc'h a-hend-all. Foerer. Putain a hast! N'eo ket gwir 'vat. Allez. ta kozh. Putain hast! Petra an diaoul war an dra-se? Zouk. Clairement. N'on ket dit, met deus pelec'h emañ o tont. C'hwi zo sot pe beta? O c'hoari da vezañ flastret emaoc'h? Ha ganin-me ouzhpenn! Zen ivez! Digredus an dra-se, putain a rast! N'eo ket gwir 'vat! Youhou, me an hini eo, o kerzhout e-kreiz an hent emaon! An otoioù hag ar re all ne ran ket foutre-kaer anezho! Etrezomp, c'hwi zo avelet ho penn. Aze, 'vit 'n em lazhañ gantan ar wech-mañ. Sac'h. Petra? Bet eo bet ivez lâret ganeoc'h. War peseurt micher emaoc'h ? Me oar, me, marc'had eo. E-mod-se e vezer atav o redek war-lerc'h an amzer. Serrit ho kenou ! Ne vefe ket ret din bleniañ ken buan ma vefe ken hanter drelatet ganin. O vont d'an emgav edoc'h gant dale. Teod aspik. Ah, c'hwitañ en emgav a-bouez 'balamour da vezañ bet chomet pod gant e oto. Ur fazi micher eo, n'eo ket 'ta ? Petra lavarit 'ta ? N'on ket chomet bout gant va oto. Sur oc'h ? Diwallit. Bez' eus ur brank a-dreuz an hent. Putain ast ! Kor. Pebezh traktour bag ! Sioul eo amañ. Ne respontit ket ho patron ? Ran ket. A-bouez eo marteze. Marteze, ya. Met skuizh on. Skuizh gant ar gwask a vez lakaet warnon. Skuizh betek re. Skuizh da vat. Un nean 'm eus ezhomm. Arabat da Bobilou !